Polisi sian Satreskrim Polres Toba manakup tolu halak nama kohorbo diaresenet tanggal 20 na salpu. Nuaing na toluon nunga dihurung di Polres Toba. Panakohorboi marinisial MTP 30 tahun, BSP 38 tahun, dohot si EBP 20 tahun. Mulanai martahima na toluon lau manakohorbo tu desa Dolok na Bolon Kecamatan Sigupar Kabupaten Toba. Jala dibuan halaki dosa da motor lau mabuan horbo na ditakona. Dung sahat halahi tuhutai dibuan halaki ma dua horbo ugasan ni amang natan silain. Alai ala soboido di pamasuk halaki horboi tu bagas motor, ujung na laos ditogu-togu ma horboi tu silimat. Marnida arinu ngalamutiur ujung na laos ditabaton halaki ma horboi di porlak ni halak. Dung diborngin niari Roma musi halaki mangalap horbo ditabaton nai jala disido na toluo dapok ni masyarakat, laos dipasahat matu polisi. Marhitehat orangan di polisi na diari Rabu tanggal 28 bulan 4 na salpu, sada sian na tolui ima si MTP nungah ya manako horbo sian lagu boti. Kasus pencurian ini khususnya pencurian ternak ya, ternak. Jadi untuk TKP sendiri yaitu di Dolok Nabolon di Desa Sangap, Kecamatan Sigupar, Kabupaten Toba. Di mana ada beberapa barang bukti yang kita kumpulkan di sini. Yakni salah satunya adalah satu unit mobil pickup merek Grand Max, kemudian senapan angin, satu pucuk senapan angin, satu bilah samurai ya, yang panjang kira-kira sekitar 75 cm ini. Kemudian 3 ekor kerbau betina ya, satu gulungan tali nilon besar dan satu buah tenda. Hinorhon pabainan nai diapeho polisi do pasal 363 ayat sada KUH pidana tuna tolui. Jala marhite pasali terancam do na tolui diuhum 7 tahun hurungan. Sian Toba, Toba TV, mabari tahun.